THOUBAL district ki INGOUROK TUREL da ACHOUBA GARI SHIJINNADUNA NUNG LEINGOI PEKLIBA SHING Amadi CHINGDAGI LEIBAK AMASUNG NUNG KOTHOKLIBA SHING KHUDAKTAGI LEPKADABANI HAINA Sikhong Amadi Nongpok Sekmai gi MEEYAMNA ngasi Sikhong BAZAR da MEEPHAM Pangthoktuna North Eastern Environmental Protection Committee KOUBA Committee ama SHEMKHIBAGA LOINANA Warep Kayamarum Loukhre MEEPHAM aduda lokhiba warep sing adu pathokladuna committee asigi member asemna hai ngasigi MEEPHAM asina tongan ba warep sing Loukhre warep sing aduda palliba wafam singdi ching amadi turel gi haurak formda nung kotpa amadi thugaibagi thabak ase ngasi April 19 dagi khudaktagi lepkadabani nung kotpa thugaiba amadi ching SHEMKHIBAGA SHIJINNARIBA machine khudingmak lakliba nomaizing haibadi April 18 gi numityungba pung 12 fawbugi manungda lawthokadabani loinana hairiba numit asidagi ching kotpa amadi nung lawthokpagi thabak makhatana chatharaklabadi maduda miyamna lawrakpa warepta masa masana yana lawzagadabani nung kotfam oiriba INGOUROK TUREL asigi haurakfam oiriba khulsing asida makhatana nung kothandanaba committee amadi miyamna khanghalli nung lawthokpa chingkotpagi mayokta horiba ihau asida yauruba miyoi kharada masana masabu lalholupne haizaba miyoi kanglup kharana khongjang asida yauba yaroi haina kihalakpa asi kari maramgino haiba adu numit ninigi manungda sengdorakadabani miyamna lawkhraba warep sing ase karigumba indrabadi maduda miyamna lawrakpa afa fatta khudingmakki tekchak masa masana pujagadabani haina mahakna makhataki Mioi Karana, Turel, Kanbagi, Kunjatsing Asida, Yauba, Yaroi Haina, Kihalakpa, Amadi, Nungkot Pagi Tharum Asida Makata, Kingakpa Yaroi Haina, Mioi Sing Asida Kihan Kangalakpa Asi, Numinigi Manungda, Singdopiro Haina Hajari, Meeyamna Matakta Laurakba, Warep Sing Asi, Nung Loktokpa Amadi, Sing Kotokpa Mioi Singna, Karigumba, Indrabadi, Maduda Meeyamna Apapata Kudingmak, Meeyamna Laurakpa Daidadu, Matsana, Uzagadabani Habati, Mediagi Tongtakanganzari. ngasigi MEEPHAM aduda miyambo aki akhang pibigano mausagi khal kaihan gumsi isingi haurakpham thugaigano ching kansi turel kansi amadi isingna aikhoigi thawai ni haina thaba play card sing season nabaga loinana kholau kya sulauki